Jhâ' satèya teppa'na sossa. Bi' Ustad ghun èberri' pèssè 5.000. Èsoro mellè obat. Mellè obat apa? Ini Batrexin ghi'. La sepèda ya rosak. Bhender, setelah kesulitan bhâkal bâdâ kemudahan. Jhâ' nya'-bânnya' aserro. Sokkorè ghâllu sè la bâdâ. Mungkin arèya petunjuk dâri Allah. Bâh. Aro bânnè sè mokol Ustad Jalur rowa. Mala asurbanan satèya. Pola kèng la insaf. Alhamdulillah mon la insaf. Nyaman. Lin. Ko' menurut bâ'na dâremma, Lin? Apa ko' ngaloppana Doyo, yâ? Bisa ko' ikhlas ngaloppaè Doyo, yâ? Tang rasa rajâ ka bâ' Doyo, Lin. Ta' ghâmpang ngaloppaè Doyo. Dâremma rè, yâ? Sebelum bâ'na mengikhlaskan Doyo, coba bâ'na pèkkèr ghâllu. Betapa bânnya' kenangan sè aghâbây bâ'na senneng, sè aghâbây bâ'na bahagia. Coba beri kesempatan terakhir ka bâ' Doyo. Doyo ta' kèra bisa aobâ, Lin, mon bânnè dâri atèna dhibi'. Bâ'na tao, tang abi èpokol bi' Doyo. Dâlla bungo. Ma' bisa Doyo mokol abina bâ'na, Sal? Abi Jalur kan ustad, orèng sè terpandang. Tapè pagghun bâdâ alasanna Doyo mokol abina bâ'na. Alasanna Doyo, polana Doyo ta' tao ka tang abi, Lin. Soalla ko' ta' pernah ngennallaghi Doyo ka abi. Jhâ' bi' bâ'na pas ta' èkennallaghi. Coba kennallaghi, pas ta' kèra mokol Doyo. Dâremma sè ngennallagina, Lin? Secara Doyo nga' rowa, penampilanna nga' preman, tokang malak. Ta' kèra endâ' tang abi ka Doyo, Lin. Jhâ' sambina ma' bisa, wa, ghun. Bâ'na andi' rassa ka Doyo. Jhâ' Doyo ngan rowa. Jhâ' nyamana la cinta, Lin. Maka dâremma bhâi, pagghun cinta ko'. Yâ, kèng Doyo enjiyâ. Coba bâ'na kèr-pèkkèr polè sebelum bâ'na mengikhlaskan Doyo. Subhanallah. Dâteng molod dâri dimma bâ'na, yo? Ma' enga' santrè. Sè ghi' ta' sokiri la bâ'na la insaf. Kita sebagai umat yang beriman harus berlomba-lomba dalam kebaikan, wi. Ta' osa ngantos soghi sè pas insafa. Mayu, abâli ka jhâlân sè bhendher. Ta' bisa, yo. Ko' pagghun dhâddhi pamalak. Ko' kadhung èsto ka kalakowan rèya. Ibân mon la karana abâli ka jhâlân sè bhendher, ghi' ta' arapa, yo. Kèng ta' osa jâgâ-jâgâna sèngko'. Ko' ta' bisa, wi, mon dhâddhi pamalak malolo. Ko' kodhu memperjuangkan rassa sè la èberri' Salu ghâbây sèngko'. Ko' kodhu abuktè'aghi tang rassa ghâbây Salu. Polè, ko' merasa bersalah la mokol abina Salu. Yâ, mon jhâ' dhâddhi bhâghus ka bâ'na, yo. Ta' arapa, yo. Ko' pagghun adhukung bâ'na. Kèng saporana. Ta' osa jâgâ-jâgâna sèngko'. Ko' ta' bisa. Yâ la, wi. Ko' ta' maksa bâ'na. Semoghâ'â bâ'na lekkas tabukka' labâng atèna. Yâ wis, ko' ghi' mau menebar kebaikan, lo. Ko' kodhu andi' kaputusan. Ko' ta' endâ' andi' rassa dilema enga' rèya. Tang rassa rajâ ka bâi Doyo, tapè apa bâlessa Doyo ka engko'? Engko' ngarassa bânnè engko' sè jhâuwâghi Doyo. Doyo enjâ'. Bâ'ân ta' kadhibi', Sal, kaangghuy maparjuwangngaghi rassana bâ'ân ghâbây sèngko'. Ko' bhâkal abuktè'aghina ka bâ'ân jhâ' tang rassa rè rajhekkè ghâbây bâ'ân, Sal. Ko' berharap bâ'ân bisa narèma dâ' tang perubahan rèya. Enjâ', ko' tao bâ'ân ta' kèra obâ. Bâ'ân kadhinna' ghun ngahibur engko', kan? Kalambhi nga' rèya. Malè tao jhâ' bâ'ân la obâ. Pas ko' nyaporana bâ'ân, Di. Enjâ', Yo'. Ko' ta' bisa. Ko' kadhinna' tolus mènta sapora ka bâ'ân, Sal. Ko' bhâkal abuktè'aghina tang rassa. Ko' ambu malak, la. Ko' mau berubah demi bâ'ân, Sal. Mayu aterraghi sèngko' ka abina. Ko' asapora'a kèya. Enjâ', Yo'. Ko' ta' bisa. Tang abi' ta' kèra endâ' nyaporana bâ'ân. Mending bâ'ân satèya jhâuwi sèngko'. Ko' tao bâ'ân ghi' ta' sapenuhnya aobâ. Ko' aobâ'â, Sal. Bherri' engko' kasempadhân. Bâ'ân kodhu parcajâ ka sèngko'. Mon bâ'ân ta' parcajâ ka sèngko', dâremma ko' bisa aobâ? Enjâ', Yo'. Ko' ta' bisa. Bâ'ân satèya jhâuwi sèngko'. Ko' ta' bisa bhâreng bâ'ân polè. Ambu, cokop bân dinna' bhâi tang buktè rassa ghâbây bâ'ân. Ko' lesso. Ko' ajuwâng kadhibi'. Ko' lesso ngatebbhâghi sèfadhâ bâ'ân sè enga' jiyâ malolo. Tapè ko' ongghuwân, Sal. Ko' aobâ'â. Ko' kodhu dâremma polè, alè bân bisa parcajâ. Cokop bân dinna' tang buktè rassa ghâbây bâ'ân. Hal sè ghâbây kè' atè ketika orèng sè èkaèsto pergi meninggalkan, tapè tellat memperjuangkan. Ko' mon dâ' iyâ, rè, ko' kodhu nyarè ghântèna Doyo. Ko' ta' bisa mon malak kadhibi'. Apa mènè cornè'an? Yâ, dâ'enna'. Apa? Malèbât? Ko' kakorangan personel aghâbây malak. Ko' ngabâssaghi bân aterra' malak bhâi. Katèmbhâng disantrè. Saporana, Bang. Ko' ta' bisa jhâ' mon malak. Berapa persen, Bang, hasilla mon malak? Mon urusan jiyâ, ghâmpang. Ko' 75 persen, bâ'ân 25 persen. Kan nyaman mon dâ' iyâ. Angon dhâddhi tokang malak mon dâ' iyâ. Skonèn angon disantrè. Ghânjhârân. Kènga'è, setelah kesulitan itu ada kemudahan. Enjâ' dâmma Cong Yudi rowa. Rè ghellâ' ma' ta' lem dâteng. Yâ matè la ta' nèng mella'. Ya Allah. Makè ta' èobâdhi, Bi. Ta' dâteng, Yudi. Ghi' ta' dâteng, Sal. Abi tos-antosan rè ghellâ'. Abi kobâtèr Yudi tako' èganggu tokang palak rowa. Oh iyâ, Abi ta' endâ' mon bâ'na dhâggi' abhâreng kè'-lakè' nga' rowa. Abi ta' setuju. Èngghi, Bi. Salu bhâkal nyarè lakè' sè bhâghus, sè taat aghâma. Iyâ la, Abi ka dâlemma ghâllu, yâ. Ya' Yudi ta' lem dâteng polè. Bhender ongghu la, Kar. Setelah kesulitan itu ada kemudahan. Ya, buktèna, ko' èberri' pèssè la. Kèng tako'en, setelah kemudahan, bhâkal bâdâ kesulitan polè. Kodhu ngastètè ko' mon dâ' iyâ rè. Iyâ. Lin, ko' satèya la tadâ' sè Doyo'. Ko' la bâng-sèbâng sè Doyo'. Ternyata tang buktè rasa ta' cokop ghâbây Doyo', Lin. Engko' ghun bisa adu'aaghi sè terbaik ghâbây bâ'na, Sal. Mon kapotosanna bâ'na onto' ajhâlânè kisah bâng-sèbâng jiyâ kapotosan sè la matang, ko' ghun bisa adu'aaghi, samoghâ bâ'na bisa nemmo sè lebbiyan dâri Doyo'. Iyâ, Lin. Sakalangkong, yâ, bâ'na dhâddhi sahabat sè baik ghâbây sèngko'. Ta' tao carèta ka sapa, Lin, mon bânnè ka bâ'na. Tugas sahabat kan kodhu dâ' iyâ, Sal, saling support. Iyâ la, Lin, ko' ghi' mellèya obâddhâ Abi. Èntar sè Yudi ta' lem dâteng. Iyâ la. Assalamualaikum. Sal! Salu! Sal! Salu! Gawat, Sal. Mara noro' ko' satèya. Noro' dimma, Yud? Otip patennang ghâllu. Pajellassaghi. Dinah ta' osa tao, Sal. Mayu la noro' bhâi. Mari, Julian. Julian, Sal. Mari, Julian. Julian, yâ, abit, yâ. Cerita rajâ, yâ. Wah, wah, wah. Wa, Sal. Padâ kabbhi lakar kè-lakè. Adâ' sè kemma'a. Mon bânnè dâri atèna, lakar ta' nèng obâ. Taè, Sal. Sal. Salu. Wah, ma' ta' sokkor sakalè orèng ro. Sakèng engko' ro. Sokkor ko'. Sakèng bânnè ko'. Dinah la torot.